sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat yang terhormat, para alim ulama, para buya-buya, para ustaz, para guru, para umi yang kami muliakan, nenek mama, Topet Patanyo, Topet Babarito yang kami sanjung, kemudian seluruh komponen pengurus masjid, pembina, penasehat, pengurus, ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bapak Ibu, para orang tua kami yang kami muliakan, kita malam ini tidak menambah kaji, mengulang-ulang kaji bila ada yang terlupa. Kita coba sedikit membuka pikiran kita tentang masalah arah kemana hidup kita ini. Arah kemana hidup kita ini? Kalau hidup kita ini tidak tahu arahnya, Bapak Ibu, bagaikan kapal yang terombang ambing, ke utara tidak, ke timur tidak, utara tidak, selatan tidak tahu arahnya, terombang ambing. Ibarat sampan di kampung awak juga, nak do sampai pengayuhnya, kamaka dia buat. Tiba di angin di bawah ke kanan, tiba di angin sekobok ke kiri, tak tahu arah. Jadi itu awak ini arah ke mana? Arah ke mana awak? Sementara amat dan ayah pemuda remaja, itu akan berakhir, Itu awak ama ayah jemaah terhormat, jauh perjalanan lebat, jauh ayah. Hidup yang baru kita tempuh ini baru 3 periode. Pertama, hidup di alam roh. Roh ada, jasad belum ada. Yang kedua, hidup dalam rahim ibunda yang mulia. Dalam rahim ibunda yang mulia 9 bulan 10 hari. Itu saja seorang hamil. Secapek-capeknya orang hamil 6 bulan. Selama orang hamil hampir tahun. Jadi paling capek orang hamil 6 bulan. Selama biasa-biasanya 9 bulan 10 hari. Paling lama orang hamil hampir tahun. Amat-amat belakangan lah pernah hamil hampir tahun. Lah pernah hampir tahun berturut-turut. Nah, jangan kaku lah ya, ayah buat santai ni. Buat santai ngaji tak lama-lama. Tapi jangan boleh berpelih. Sekali-kali datang kan, buat santai. Jadi nak suara-suara keras, ambil nak suara pelan, sampai hari lah menghilang seketika paru-paru tanggung. Maka dia suruh ketua tadi jadi imam, belum sanggup jadi imam. Kalau biasa kalau suara nak ada apa, malah kamu yang meminta jadi imam. Boleh risiko pahamnya sama doa. Baik umat dan bapak, itu dalam hidup rahim ama awal itu proses. Tapi kalau ada orang hamil bawah dari 6 bulan, itu dipertanyakan. Menikah di bulan Januari, Februari, Maret, April, Mei, baru 5 bulan lahir anaknya. Apa dipertanyakan bahwa berarti waktu menikah itu menikah di waktu hamil. Banyak bercerita tu. Bolehkah menikah waktu hamil atau tidak? Bolehkah yang menikah dengan si hamil itu orang lain atau tidak? Yang menghamilinya lari, tak si kode larinya. Nikah juga orang lain boleh atau tidak? Mereka lahir anaknya, mereka wajib diulang nikah balik atau tidak? Kadang anaknya bisa jadi boleh duduk ayahnya jadi wali atau tidak. Meninggal ayahnya kiranya tokonya ada sampai 10 pintu.
Fotonya ada 9 miliar. Depositonya ada 3 miliar. Mati ayahnya itu. Tapi harta waris nak anak itu. Panjang ceritanya. Kalau nak tahu lain itu judul aku lain itu. Partai kami yang mana. Sama nale so makan ini. Nak malu orang wabil secepat tadi. Itulah. Masih ada ya. Bungkus. Okay. Tapi awak nak mengkaji itu. Ini arah kama perjalanan awak. Habis itu mak ayah dalam kandungan mak awak 9 bulan 10 hari. Kau ayah-ayahmu terutama pemuda remaja, orang hamil itu banyak orang ini mengetawakan, mengalak-alak. Padahal Allah sampaikan dalam Al-Quran, orang hamil itu lesu leti lena. Kamu kadang-kadang itulah kalau neng orang hamil itu ibu menengok, ibu mencari itu. Jangan kan pajalan lolok je payah lolok. Tahu mak lolok? Kau apa so lolok tu? Lolok je nak tidur dah. Lolok je payah. Awak dah 10 lah berkongo lolok lah berbunyi amak tu. Kurang hamil jadi cukup pula ni bakal sandar je. Tapi kipe je tu. Mengeling ke kanan sakit telah rusuk. Oh mana ke kiri sakit telah rusuk. Bom menyelantang pagi tagang mana lukui tapi malah tu. Benda rasul ama awak jadi ni awak belum melahirkan lagi. Melahirkan 2 pilihan, idik mati itu takkan ada ama awak. Menghujan tu apalagi awak di kampung kau. Urek-urek kau timbul satu dia. Dia melayan awak. Iyo tu nak mah. Mah kami boleh hendak. Nak ada tanah kau tu menghujan tu nak ada lagi. Makanya kuasa Allah Taala menengok hamba-Nya itu. Coba. Pertama di alam roh, yang kedua dalam rahim ibunda yang mulia. Dalam rahim ibunda yang mulia sudah tekan kontrak awak dengan Allah. Kariman jodoh kamu sianu anak sianu. Kariman rezeki angsa banyak itu. Nak tambah ya Allah cukup. Kalau banyak kau ang sombong. Kalau sedikit ang kufur. Kau tahulah awak rezeki awak di bawah rumpun kayu. Malam-malam kau awak gali. Makanya rezeki itu rahasia. Jodoh pun rahasia. Ada orang macam cewek 5 tahun dah jadi jodoh. Ada orang nak ada cewek nak berjodoh. Ada orang selama ini bercewek nak jadi jodoh sampai kini. Ada orang nak jodoh kini ada orang nak menikah ada. Tengok jodohnya ada, tapi nak menikah. Keraja ada, toko ada, kadai ada, sawah ada. Ada segalanya menikah nak ada orang nak yang kini. Lain waktu tu tanggung mana nak menambah daripada Mu, lerela amat kalau kami menambah bini. Tak korela amat ko banyak nasib anak tamai pasang ko banyak lu lelaki lah. Nah, habis ya hai sebulan kamu nanti umur kamu cuma sekian tahun. Lam yazid wa lam yanqus. Nak ada tambah ada kurang. Sebulan kamu besok penyebab mati demam panas, anyut ke sungai, dihimpit kayu, jatuh di kamar mandi, serangan jantung, COVID-19, sentrum listrik, dihampai puso. Setuju? Setuju ya Allah. Tekan kontrak. Sudah. Habis itu lahir ke dunia. Aku namanya ibu yang ketiga dari dunia. Kau dunia kau tempat huru haram, tampil huru haram. Secara ilmu tasawuf, secara ilmu ekonomi duniawi adalah tempat melimpah-limpah harta. Tapi secara ilmu tasawuf tidak huru haram. Mana tangannya huru haram Ustaz? Mari kita baca sejarah sedikit. Nabi Adam dan Siti Hawa dimakan juga kuldi.
Dia ada mimpi pula bercakap berdua. Kau makan kenapa dia dulu? Ndak dan dulu kau dulu. Awak tu dulu. Jadi Nabi Adam itu dalam satu bola bercakap je lah. Jadi bercakap lagi bini itu nak kini tu nama mana saja dulu kiranya. Lain jadi benar. Lain banyak sebenarnya bercakap. Biasalah sebab itu keturunan anak Nabi Adam. Keluar bumi. Itu keluar. Keluar Nabi Adam itu Siti Hawa. Baru marah-nani, meraung-raung. Nabi Adam dibuang ke tanah Hindia. Siti Hawa dibuang ke tanah Jeddah. Begitu dalam sejarah Allah A'lam Bissawab. Baralah maunya mencari. Dalam sejarah lebih kurang 300 tahun. Coba nak ada orang yang adui yang berdua baru Nabi Adam, Siti Hawa dibuat. Semak melukarkah, hantu belau kan namanya. Dinginnya bukan main, panasnya bukan main. Tak ada. Antara Nabi Adam dan Siti Hawa baca rumah kabar subuh. Nak dikirim surat pos dah ada. Nak ditelepon Nokia dah ada, Samsung dah ada. Baca rumahnya. Anai lah Nabi Adam dah terbuki. Siko bukit di siko tu sini. Nah di siko saya tunjuk. Nah ini Nabi Adam dah terbuki. Dihimbaunya Siti Hawa kuat. Ya. Ratusan tahun baru sampai ke telinga Siti Hawa. Kau pastilah kiambo. Di mana kini. Cari dia bukit dan tinggi. Takaknya senang. Dijawabnya akang. Jadi orang yang dalam belakang tu dah kini. Jadi sejak dulu. Kalau dia awak siapa papa? Ya mama. Kan macam itu. Di kampung papa mama tu pak kalau lagi. Apa tu papa mama tu? Ustaz ya boleh panggil bami papi. Boleh nama ada lil mahabbah karena kasih sayang bami. Ya papi, boleh nama ada. Separuh panggilan boleh ya mam, ya pap. Tu mak kau udah lobek tadi lu kan. Dia kalau bisa minta hujan macam itu aja lah. Tak usah malah solat istisqa dan soalnya itu mam, ya pap, hujan hari. Cakap basuh Nabi Adam itu Siti Hawa lebih kurang 300 tahun lebih kurang jumpa di mana? Di Padang Arafah. Ada sebuah bukit namanya Jabal Rahmah. Maka kalau pergi haji, pergi umrah sebut bukit kasih sayang. Satu pertemuan Nabi Adam dan Siti Hawa. Mana nginangi Nabi Adam, mana nginangi Siti Hawa untuk taubat hadapan Allah Ta'ala. Tak mahu Allah Ta'ala terima taubat. Apa doanya baru? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami ya Allah. Ampunkan dosa kami ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni dosa kami ya Allah, Tuhan yang mana lagi yang bisa mengampuni dosa kami ya Allah. Ajak dosa Nabi Adam di kaluana dasar. Kini awak ambil kesimpulan singkat. Dosa awak parah banyak. Parah banyak dosa awak. Regu A parah banyak dosa. Regu B, regu C, hitung dah. Ustaz, jangan kami amak kau ditanya. Ustaz, ayah tu ditanya banyak Ustaz. Amak, tengoklah wajah ayah kami. Kau tengok wajah-wajah berdosa. Jangan sok-sok manusia lawan ayat termasuk anu. Nah, doa dari tak berdosa. Nabi Adam hanya satu dosa, Siti Hawa hanya satu dosa, dihalau dari surga. Awak yang banyak dosa, kamar ke dihalau di surga? Kamar ke dihalau? Kasar buat tu neraka? Lihat mau dihalau ke dia? Kamu rasa nak perlu dihalau tojul lah. Nah, disinilah Allah berikan. Kenapa waktu awak mabuk, waktu berzina, waktu merampok, waktu awak malia, waktu menggunjing, tidak dicabut oleh Allah dosa awak, tidak
dicabut Allah Ta'ala roh awak, berarti Allah masih sayang ke awak, memberikan kesempatan untuk bertobat atas dosa yang pernah awak lakukan. Kenapa awak sia-siakan ujung dari kehidupan awak itu? Allah masih Ar-Rahman, Allah masih Ar-Rahim. Sayang Allah Ta'ala memberikan kesempatan ke awak. Coba dibuat macam negara, cik dosok langsung tangga mahkota pakaian yang cantik, yang bagus. Habis. Coba ketika mabuk dicabut Allah Ta'ala, ketika bawa duto cabut Allah Ta'ala. Kau awak dalam mimpi, kau banyak duto, awak banyak. Terutama laki-laki, kau banyak duto ke bini, Pak. Kamu kadang-kadang kalau dengar wajah mak, kau ibu. Kita ni wajah-wajah kecewa dari laki. Baduto nak laki amat. Mana banyak dutonya dan jujur. Amat kalau jujur amat masuk surga amat. Amat kalau baduto masuk neraka, berdosa baduto. Mana banyak baduto laki berdosa jujur. Adalah kami yang tanya. Apa aku nak tanya? Kalau kami kan jadi baca lemah. Bini kadang-kadang minta piti, lagi piti bang nak do. Nak do. Dah cukup itu belanja. Nak do. Tak ngerti kau do. Dia lah bini. Kawan ni kali-kali na tertaluannya dibagi, dibagi, rokoknya dibagi, bini tertindak do ke je. Iyo tu nak mah. Itu kompak mah. Bisiko sarangnya mak mampainya. Betul ni kau cakap lah. Jadi arah kehidupan aku ke mana ayah? Ni dunia lahun wa laibun. Ini sandiwara Pak, membawa terpersona. Dulu ndak ada radio sama mendengarnya. Atau tak ada TV lah, pesan menontonnya. Sudah tu ada lebih CD, pesan menontonnya. Tak ada video, pesan menontonnya. Kini di mana duduk, apa yang awak tonton. Coba. Itu dunia. Lahun wa laibun. Sementara amat ayat perjalanan hidup awak, ada 6 nagari kan semua jumpa oleh Pak. Ada 6 negara lagi yang kita jumpai. Satu negara ke negara lain perlu paspor, perlu visa, perlu surat. Tidak ada surat tak lolos. Mak dan ayah yang sudah haji dan sudah umrah berangkat dari Medan, berangkat dari Padang menuju ke Medan, atau mungkin dari Padang langsung ke Madinah atau langsung ke Jeddah, diperiksa di imigrasi, salah nama je cik pulang, salah seketik pulang, keluar, tidak lolos Pak. Apalagi besok di akhirat. Habis alam dunia ni kemana lagi Ustaz? Ada 6 negara. Yang pertama masuk ke alam kubur. Al-qabru haqqu. Kubur itu adalah benar adanya. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kubur hanya sampai kalian lah. Semua awak akan masuk ke dalam. Semuanya. Dulu ada lagu-lagu Asmidar Darwis dari Sumatera Barat terkenal itu. Bila Israel datang memanggil jasad terbujur di pembaringan, jikalau ada amal di dunia setelahnya di pembaringan, terbujur pada diri Allah baru tahu. Oh iya. Ini lagu itu nak laku ya Pak. Nak laku menunjuk tangan kanan, menunjuk langit, tangan kiri menunjuk bumi, mata dia picongkan, bibir bawah begini. Lihat sikuan macam itu lah. Itu nak laku kini. Ada kan pesta siang dan malam. Siang malam tu kau tengok deh. Kalau nak menunjuk langit lain tu kaya yang pakai apa? Iya, nampak jangan aku ketanggaan. Awaknya tahlil nak macam tu mana? Beli putih lian itu. Itulah dunia maya. Nak lama dunia apa nak lama lepas. Oh kata orang lama.
Yang lama itu mana Ustaz? Yang lama itu bagi anak-anak awak masih lama dunia pakai le. Awak nanti tua macam ni kau nak lah amu. Tengok amak kawan kiri kanan mak. Kalau dulu pucet-pucet tanggung, sekarang apa dong? Ayah kan tengok dia. So tengok amak dari kiri yang bukan dari pakai tua kau, tengok dia. Nama sandal tu tengok. Banyak dan tuanya yang muda. Mak, banyak dan tua yang muda nama sandal. Tak lama. Persoalannya bukan meninggal, bukan mati, bukan meninggalkan dunia. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ittaqullah. Satu ayat dua kali Allah bilang ittaqullah. Coba. Dalam ilmu nahwu diajarkan yang punya awak dulu, itu namanya takkid, menguatkan tanduk panjang paralung. Ama ayat awak kalau dua kali membawa awak tanduk paralung, tanduk panjang itu. Yong, pulang yong. Nah, jauh kau dipanggil oleh pulanglah sebentar, tanduk paralung. Allah ingatkan ittaqullah, takutlah kamu akan Allah. Kini orang takut kepada Allah Ta'ala itu tak banyak doh Pak, tak banyak doh. Padahal wa'id, janji baiknya Allah, janji buruknya Allah pasti. Mewah ambil contoh ya, tahun 2000 tsunami di Aceh. Itu azab Allah. Diiringi dengan gempa bumi Sumatera Barat setahun setelah itu. Azab Allah. Diiringi 2 tahun setelah itu di Palu, azab Allah. Musajid jual rumah bisa berjalan tuan, coba bayangkan berjalan macam remote aja dalam tanah. Karena Allah Ta'ala kuasa. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Mau dijadikan musajid wa qamalako menjadi musajid emas, tak ada yang mustahil bagi Allah. Mau dijadikan dengan dia waktu di bawahnya boksit minyak tanah atau minyak mani, itu haknya Allah. Tak ada yang mustahil bagi Allah. Karena semuanya milik Allah, termasuk awak kau milik Allah. Coba renungkan nama ayam. Nama no punya awak kini, cuma nama no punya awak. Nah di badan kau dulu nama no punya awak. Dah ada cik nama ayam. Gigi kau Allah punya nak awak dah. 2 kali Allah Ta'ala bagi awak gigi mah. Pertama tu kete gigi. Lalu kalau kadang seperti ambil tangga ganti dengan gigi baru. Lalu kalau berumur sampai 10 kata lebih kurang, hilang lo gigi tu cicit. Nah tu ganti kan? Iya tu nak? Tinggal 2 ada sekocek. Kalau awak macam gawang belah kaki aja lah. Habis itu. Habis satu alanya, tu nak gigi Allah Ta'ala baru diganti gigi awak. Tu namanya gigi palsu. Maksud pasangnya. Itu makanya kalau ada imam awak pakai gigi palsu, tu sebagai kerana makharijul huruf, ada kurang topik dirinya. Keduanya berdiri, Allahu Akbar, bagus orangnya bagi bagus. Tapi ketika ruku, Allahu Akbar, ada bunyi sin di ujung. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Bagus. Sujud bertambah sin juga di ujung. Allahu Akbar. Kenapa berubah marah kena roh saja disebut ada setelah roh ada sin. Nyo gigi mumuhnya tu lopis ketek tangan kali. Lain dah. Makanya ketika meninggal kadang-kadang tangan gigi palsunya yang tak boleh dah. Dibolehkan oleh mazhabul arba'ah, oleh mazhab yang merampik, yang radang, yang besar itu, muktabarat itu, boleh gigi palsu itu dibawa mati, boleh. Jadi tangan belum. Tapi kalau di tangan bausan ibahah boleh balik saja.
nak di tangan boleh, nak di lopen aja boleh, tak ada. Aku buat tangan, kau siapa kau memakai rumah? Kau ibu je kau buat gantung ni kita di kamar mandi yang tu. Lalu kau baru giginya tadi mau buat. Itu dunia, mana punya awak, cuma mana punya awak, ada. Tapi tak semuanya orang berfikir bahwa kita akan kembali ke hadirat Allah. Berawal dari Allah, dipelihara oleh Allah, dikasih Allah Ta'ala, akan kembali kepada Allah. Habis dunianya, masuk ke alam kubur. Bagi ayah-ayah kami pun selalu mengatakan orang meninggal ke dalam kubur. Ada 5 pelajaran di situ sama ayah. Alam kubur alamnya sangat sempit. Alam kubur alamnya sangat sunyi. Alam kubur adalah sangat dingin. Alam kubur adalah sangat gelap. Alam kubur adalah sarangnya ular. Kan masuk awak sadonya kadang-kadang. Sementara ya Allah, jadikanlah kubur sama ayah ambo Raudhatul min Riyadil Jannah. Besok ambo mati, jadikanlah kubur ambo bagikan taman surga. Anak dan ayah coba semayang indah, kamu saji indah, gotong royong indah, baca Quran indah, santunan anak yatim indah, akad tarawih boleh. Coba, sedangkan awak yang sholat kau belum tahu. Pasti kata situ sama ayah arah perjalanan hidup. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kalian kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu. Ma qaddamat lighadin, seberapa beramal ibadah yang kalian buat untuk hidup yang besok itu. Ada beramal yang kalian buat. Lah 2 ni, lah 3 ni, lah 7 ni, lah 2 kamar, lah 4 kamar. Baru barang yang akan dibawa itu. Berjalan ke Padang sehari semalam, 2 setel kain bawa. Pergi ke Jakarta sehari minggu, sekopor ketik bawa. Pergi ke Makkah sekopor gadang bawa. Makin jauh perjalanan awak, makin jauh dari kalian bawa. Kenapa perjalanan yang sangat jauh menuju Allah? Kenapa awak sia-siakan waktu, tidak mau berbekal? Leja-leja mama benar. Kalau mau baca dunia orang sahulah pandai semuanya. Dan anak sekolah, putrinya sekolah pandai baca dunia bersama. Tapi yang sadar dari kehidupan itu al-qalil, sangat sedikit. Jangan dikira amat dan ayah Allah tidak sayang kepada kita. Allah menunda, makanya ada istidrak. Allah menunda keberadaan awak sama ayah azab dulu diturunkan Allah Ta'ala. Ancaman belum diturunkan oleh Allah. Allah menengok awak ingin taubat, meneteskan air mata. Sadar dari kehidupan. Banyak dosa Nabi Adam cek dosa di alam. Awak semayang tinggal berbutuhan tabaju, malam iyo jo, bujang iyo jo, mabuk iyo jo, teler iyo jo, dan lain-lain. Coba yaumul hisab nanti, hasabah yuhasibu hisaban, dihitung amal ibadat di makam Allah Rabbul Jadid. Tak ada alasan yang bisa. Kalau surah Yasin jelas dalil Allah Ta'ala. Watukallimuna aydihim, akan mengecek tangan, wa tashhadu arjuluhum, kaki menjadi saksi. Jadi amak dan ayah. Habis dunia yang awak pakai kau tak lama ya amak ayah, tak lama. Adonan 2 tahun, adonan 3 tahun, adonan 5 tahun, adonan 10 tahun, adonan 50 tahun. Aku kini lah umur 54 tahun. Lah kerja sama bini ambo de kolak-kolak lagi ni tak lama dekat jadi jandonyo gitu. Ahbib habibaka yawmamma, cintailah sesuatu itu sekedarnya. Asaiyaku yawmamma, apa yang kamu cintai hari ini akan berpisah pada satu saat denganmu. Rumah yang kita cintai, mobil yang kita sayang, tanah yang kita cintai, suami istri, mak dan orang tua yang kita cintai, pada satu saat akan berpisah dengan kita. Coba
Sebanyak apa bekal awak? Kini yang mau coba bekal awak untuk masuk dalam kubur itu, ada nak bekal awak? Mai awak periksa. Le boleh awak periksa sama ayah? Le boleh awak periksa? Mohon maaf. Ini kelas ini dianggap bakul. Dianggap bakul. Judulnya bakul tahajud. Kira saja dulu, kini kau memasuki awal Rabiul Awal. Kalau pergantian hujan pun biasanya itu pergantian Rabiul Awal atau enggak pergantian bulan. Dianggaplah satu Rabiul Awal dulu, Rabiul Awal kini. Pandu dah tahajud awak dalam bakul kau. Lepas pandu tahajud awak dalam bakul itu. Kalau penuh berarti tiap malam tahajud. Kalau separuh berarti sehari tahajud semalam tidak, semalam tahajud semalam tidak. Kamu ada dua balai yang di dalam. Kalau dua balai di dalam berarti sekali sebulan tahajud. Kamu tidak usah ada 3 Ustaz. Berarti sekali sampai bulan tahajud. Ajud. Mana tahajud awak tu mana? Yang kenapa bau tu besok mana? Amat dan ayah berjalan-jalan berwisata dengan keluarga, dan lapik dibawa, dan air dibawa, dan kuih dibawa, dan nasi dibawa, piti dibawa, selalu bawa persiapan perjalanan. Dan kini persiapan untuk awak besok persiapan awak itu. Kata Rasul, man aradal nurun fa'alaihi lazima arba'atun asyar. Siapa yang ingin lapang masuk kuburnya, biasakanlah amal ibadat tempat sesuatu. Wa yajtanibu arba'atun asyar. Jauhilah tempat sesuatu. Yang pertama, fal muhafazatu 'ala shalah. Kalau ingin lapang kubur, terang kubur, rawdatun min riyadil jannah, bagaikan taman surga. Fal muhafazatu 'ala shalah. Peliharalah salat dengan baik. Muazzin, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Maka Allahu akbar, Allahu akbar. Masjid Raya cantik bukan main. Datang awak surat saumah tadi. Mana Pak? Iko musaji awak kan di RW atau di RT kini Pak? Jorong. Oh ya jorong. Jadi saya jorong tu cik musaji atau barang musaji? Cik musaji musola banyak. Di sekitar musaji awal iko barang kiro kakak. 200 tiga. Nah, jadi kalau ada Pak RW Pak RT awak Pak jorong, kalau ingin mendata masyarakat awak supaya data tu akurat, cara mendata tidak kini loh. Bila Ustaz waktu hari raya kurban atau asli data tu nak cukup kupon sama cucunya kawan. Kami mati Ustaz keluarga itu lah laki lah bini kok kupon cik kami nak pek no. Baru dan betul dah pek kupon tu di kampung kami lah macam itu loh Pak. Kalau saya kau merasa parah dan itu lah. 300. Anggap 10 orang demam, 10 kakak keluar kota, 10 kakak lagi melahirkan, 10 kakak lagi datang bulan, 10 kakak lagi mungkin ada anak yang demam dipelihara, tinggal lagi 250. Apa lagi alasannya? 250. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Surang serumah 250 maghrib, Isya 250, subuh 250. Oke lah zuhur karena kita sibuk bekerja di mana-mana. Mungkin yang di rumah ada 100 kakak, seorang sarumah jadilah 100 zuhur, 100 asar. Tapi kamu assalamualaikum. Lejale. Ado di kampung Abo sama ayah. Kalau ado beko hiburan di tanah lapang, keyboard, band, hujan ini macam tadi pakai tuan. Tak peduli. Malah kadang-kadang ado anaknya lahir 3 hari baru anakku mono apa gendong. Apa gendong anakku. Dan mana ni nak sayang?
Yo, Katwa manyo, neneknya jadi bodoh cucu dan tu masuk angin beko. Mangga, anak dia nanti akan masuknya. Dilawannya. Ada punya ke pentas mulai. Hadirin yang berbahagia, mari kita dengarkan sebuah lagu. Dari biduan kita kami. Siang di Selatan mulai bunyi kaset. Yang namanya ke anaknya bawa putih kuali kok. Dengan non cantik kan. Lah ya Allah. Itu makanya anak kini anak alun ado lenyo sekolah PAUD-nya lah. Alun musikannya macam itu. Itu saya ketik diajar. Beda dengan ayah, lo bang muda-muda di dunia pokok. Lo dulu waktu ketek. Lahir yang dia ayah. Diazankan dan diiqamatkan, maka setidak-tidaknya gini, zadatul imanan. Mendengar azan itu setidak-tidaknya ibu hati, walaupun aku belum sempat datang ke panggilan Allah itu. Tapi anak ini tidak peduli dengan apa. Coba, kenapa panggilan Pak Bupati besok jam 9 pagi, malam kau ada bosok kain, anak terompa ada semir, segala macam dah siapkan. Kenapa kamu saja dah biar kambing dia mulai kau coba seorang sarungan jadi bukan di sini, di mana-mana anak dan ayah. Satu orang satu rumah datang ke masjid memenuhi panggilan Allah. Nampaklah semaraknya Allah akan curahkan rahmat dan maghfirahnya. Coba. Laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Dalam ayat lain, khatamallahu ala qulub wa ala sam'i wa ala absar. Basuwa munasabatul ayat satu dan ayat lain sama-sama. Kalau lah tutui hati tu kau dia laki rumah bana musaji, kau dah ke rumah bana tabli abar, kan indah-indah juga. Tapi kau jauh bana rumah awal lampu nak ada, atas terketik aja, nak kapoi-poi juga, nak menaki, kau menurut, kapai-pai juga. Iya tu lah. Luar biasa, coba luar biasa. Awak di kampung sebanyak kau ada itu luar biasa. Tapi ada yang sangat luar biasa Pak Ketua. Ada di kampung salat subuh kadang-kadang rusak dengan subuh tu ya Pak. Rusak aja mah. Ada di kampung tu tidak ada gereja, tidak ada macam ikor. Azan pakai medan, rusaknya semayangnya. Sepertamu imam, sekadu makmum, nyaman tunggu aja. La ilaha illallah. Amatin masuk surga je lah. Mu. Sedangkan ada seorang ibu yang buta mengadu kepada Rasulullah di Madinah, ya Rasul, saya tak bisa melihat ya Rasul. Bagaimana saya berangkat ke masjid untuk salat jamaah? Tidak ada yang membimbing saya. Rumah saya jauh. Kata Rasul, mak pernah bisa tak dengar azan? Dengar, berangkat. Begitu butuh Pak. Awak nama Masya Allah, cukui kaki, cukui tangan, elok mata, elok akak, elok badan sehat. Kamar Pak. Ambo kini menengok pemuda remaja lebih gembira tiang Pak. Iya. Gembira tiang. Kadang-kadang ambo yang salah paham. Ambo yang di jalan tu. Kecamuk, tak ada mana tiang nak kalau dia nak pakai teraktiknya seperti itu. Anak lama mereka dia musajid semayang. Pas subuh jangan nak tadi Pak. Atau hebatnya anak muda kini lebih banyak subuh musajid itu semayang, lebih mau patuh itu semayang. Itu anak muda kini. Dan anak muda masuk surga sambalanya. Amin. Mana nerang kau ada sekali lagu nak tu semayang banyak. Di kampung aku banyak macam itu. Merasa si kuat mungkin.
aman dan ayam. Inginlah bangkur fal muhafazatu ala sholat, pelihara sholat. Bagaimana cara memelihara sholat Ustaz? Satu, pelihara sholat dalam bentuk berwudu. Wudunya jaga baik-baik. Yang kedua, pelihara sholat dalam bentuk bacaan sholat. Kenapa agama menganjurkan awal sholat berjamaah? Bukan berarti sholat sendirian tidak sah, tapi sholat berjamaah lebih afdal dari sholat sendiri. Imam kadang-kadang ayatnya dibaca berbeda-beda, fasahanya bagus, iramanya elok, tajwidnya lancar. Awak kadang-kadang sembahyang sudah 3 menit, kadang 2 menit putui. Ayat itu kayak 7 kul dia tadi. Iya, cobalah. Mak dan bapak, dimanapun kita, siapapun kita, coba biasakan. Orang yang sholat menjaga waktu berjamaah itu ayat itu dilapangkan Allah Ta'ala rezekinya. Kena banyak silaturahim dengan orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikir berdoa tu salam orang. Pasti nak kenal jadi kenal, pasti nak akrab jadi akrab. Apa segala lama untuk kawan ni, lama sebelum pulang. Cuma di luar kau pernah keluarnya ni sama rokok. Kalau rokok dah rokok banyak. Nak minta rokok dah beda dong. Kalau nak kenal orang, mintanya nak dia dah sebab aku tinggal ni. So, pelihara sholat dalam bentuk waktunya sholat. Yang ketiga, pelihara sholat dalam bentuk waktunya sholat. Tiba waktunya milo je. Oh, saya tak bisa ke masjid, saya tak bisa musola. Tak jadi soal. Solat lagi warung, solat lagi kedai, solat lagi di pasar, solat lagi di dalam panggung-panggungan bersama jenau. Tampil duduk santai-santai banyak, solat dah situ. Oh, yang kerajaan yang ngomong istilahnya, beli auto, beli Honda, silakan solat, tak ada masalah. Oh, ini kan ngomong hitam Ustaz, ngomong tidak najis, solat, cuci dengan sabun berapa bisa terbuangnya. Oh, saya kali sumur, udah 3 cincin, 5 cincin bergelimang tanah, tidak najis, solat. Asal menutup aurat tidak bernajis, solat. Kenapa enteng awak meninggalkan solat? Berapa luasnya sawit kita? Ada nak 400 hektar. Berapa toko awak? Ada nak 1.300 toko. Ada beberapa situ biti awak. Ada nak 7 miliar, 7 triliun. Berapa kilo emas awak? Kok berani meninggalkan solat? Satu solat saja dijual sawit yang 500 hektar. Dijual toko kita, dijual mobil kita, dijual emas kita, semuanya dijual. Allah, sudahkah terbayar satu waktu di sisi Allah? Belum terbayar. Begitu mahalnya harga sholat. Kenapa berani awak meninggalkan sholat? Coba. Kenapa berani? Itu makanya ayah kadang-kadang ketika Isra dan Mi'raj membaca persoalan salat oleh Rasulullah, balimus rumah bagus mayang 3 indah, batu jua rumah bagus mayang 5 indah, kadang 9 rumah bagus mayang 7 indah, kadang berampai isi uang